Díomh agus Fáilte ribh San Ignacio, Belize. Tar éis ceithre lá a chaithimh ar an oileán áling seo, chuaigh mé go mórthír an Bheilís. Ba é San Ignacio mo cheann scríbe, baile beag go dainn sa Dufair, 5 ón teorann Guatemala. Thosaigh mé le bád mhairnteoireachta 45 go cathair na Bhelíse, agus an sin thóg mé an bus 2 uair an cloig intíre. Oh my yeah, tá mé díreach tar éis tríse an seo go San Ignacio, tar éis níos mó ná 2 uair ar an bus. Bhí an bus go bra, fiú gan an AC, bhí sé go bra, tus go raibh gwaead. Ach an sin, sris mé an áit seo, agus ceap mé gur siúlaigh mé, seachas taxi all tus go bhfuil sé. Is fearr an bheith siúil, ach lads, tá canach all mhór is San Ignacio, agus tá an teas go hana sinmh, tá sé hartar trocha céim déirthing, agus tá cráta, ach tá níos lú ná 5 ón áis, thug sé hartar 25 níos gom, tá méid dul go mail. Buchas le dia tá sé ceantas na fergan sin ceapam. Tá míad an seo. So tá mé an seo I Yellow Belly backpackers sin brúna hóige an cé brúna hóige domsa, so tám is seomra le séilaba ní léine an seo buchas le dia, agus tám tám cósásta go raibh an cíle gom chun seomra a churann áirithe le AC buchas le dia. So yeah, seo an seomra. Tá sé stein plí, tá sé go deas, tá cistin an seo, so tá chun beidir beagán cócrocht dhéanamh ní rud aldan madan, tuis gnachhfuil an bricfástas an áibh ach tá café agus té agus isca, séir an asca a going an seo agus stein plí glór ach déananig sé an job. So ní plan gom den láis chun níor rá tá sé hart ar lehuairtaréis dó agus dúirt an banatá ganas an seo dúir si go bhfuil fothraigh Máigeach 5 níos mó suas an cnic so beidir go méid sosa gom gur cúpla nóméid agus an sin rachaigh mé an sin. Bhfuil tar éis beagáin tairiscint dhéanamh tá mé ag fothraigh Máigeach eile atá go bunúsach in aice leis an brúna hóga agus cahal pet an tanamatá nílas go bhfuil má ágraíocht cearclóir sin nó muna bhfuil tus go dagan sé ó intíre, so bhí na Máigeach an seo I Belize comá. Níl anna cuid go fága is tá níos mó I Chiapas I Mexico nó in Guatemala agus seo is dócha ceantas na cín is sinna nó an ceann is sinna an seo I Belize. Tá muséum an seo I cahal pet comá, so sin go anis tuis go bhfuil beagáin ólas a gom faoi ní raibh éon tróirí timpeall na háise ach tám sásta chun fécant tá na héad sin cóglórmhar. Tám sásta chun fécant imime éonar ar aon nós actually tá léir scáil taobh hiúr dom an sin, so féigh mé ar sin ar dús. Cíigh mé cé có mór na bhfuil sé, mar níl is a gom, so sin é an rud ar fad. Rud anna himúil a dawla mé sa bhuséum comá ná nach raibh airgid ag na Máigeach an seo ach bhí pónarí cacao acu agus sin an targad a bhí acu agus rinne siad trádra le cathracha difriúla fuair siad obsidian ó Mexico agus mar sinda ón áit timpeall Tulum go bhaca mé hana féin ach rinne siad a chuid gnó le cacao, so dás an targad ar na críd ceapas ceir sin anna gradóir ar fad agus anna bhlasta. Tá an siomh seo I lár Dufair agus is féidir leat na hanmhathe a clostáil, tá siad an ngacáis, na fehidí tá siad an ngacáis agus tá an áit seo lán de mosquítí comá, so caiig mé bheith cuairmach le sin, tá anna chuid bait a gom hana féin ar I nó so ach is féidir lom iad a clostáil. Mar dúirt mé hana sé seo
ceantas na fothraigh an seo in Belize is sinne agus tháinig na Máigeach an seo sa bhliain 1200 ribh Christ, so tá sé anna chean fad agus dan siad an seo go dtí thart 1000 AD, so bhí siad an seo le fada agus tar éis sé sin bhí maith an sin. Tá screibh baile níos mó nó cathair níos mó thart 10 km ó seo Buena Vista an tainmh atá an ceann sin, agus thosaigh daoine ag dul an sin in ionad cathal peit an seo. Tharla sé sin go minic a dúirt sé sa bhúséim an sin, agus sin an fág gur tharla maith de annacuid dis na cathair seo na fothraigh a feicimid anis ná go raibh áit níos lár ní I gceist cathair níos mó, agus sin cosúla anis chomh maith in ár saoil nó an seir féin, so níl sé códifriúil sin. Caithfidh mé rá chomh maith gur bé seo na fothraigh Máigeach is fullmha a bhaca mé go dtí an seo. Nílach beirt eile timpeall na háite fad gur bhfuil mé le. Tagan an loganam nó anam an bhaile seo cathal peit ó rá ceanga Máigeach agus sin Yucatec agus Mopan agus Yucatec cathair nó baile sin cathal. Tá sé dír cosú leis an Gaeilge, so sin smúil agus peit sin ón Mopan agus cílíonn sé ticks na fehidí sin a bhfuil 6 séireach, so cathair na ticks. So caithfidh mé bheith anna cuairmach an seo fad ón na ticks. An lá dar gcionn thug méid tros le grúpa ó mo bhrúna Hóige. Thosaíomar le bric fásta lua ag an marga á túla, an sin thománimir 3 uairnclig go 47 sa Dufair chun cuairt a thuairt caracáil, fothraigh Máigeach ilchultúrtha. Thugamar cuairt freisin Mountain Pine Ridge, cuéimhniú nádúrtha sa gceantar. Well, tar éis thart 3 uaire sa glúisteáin, tá míad an seo ag caracáil agus tá sé go híoming, tá sé fullmh seachas an grúpa féin, agus caithfidh saidúirí tacht linn chomh maith. Tuisc go bhfuil sé dá séireach an seo ón na daoine Guatemalaigh, déanann siad iarracht chun teacht an seo agus rudí ón na crín a gcuideach, tuisc go bhfuil sé déanta chun airgid a cló, airgid ón na Stát Aontaithe, so tá sláindáil a gcuig an seo, ach tá sé fullmh agus tá sé mór. Tá míad i lár an Dufair anis, agus feictar agus bratar go bhfuil míad anis i lár crílár an Dufair, ach tá míad anna cungur den teorann Guatemala, ach deirtear go bhfuil sé beagáinín don séireach. Is as an tréimh se céine na fothraigh Máigeach seo ná cathal peit, so bhunaigh an siomh seo sa bhliain 1200 ribh Christ chomh maith, ach tá sé bhfad níos mó ná an ceann ina ráras in Ceapan go bhfuil 3 fothraigh is 50 ag buint leis an áit seo, so is féidir leat siúil le haig na huaireanta, ach tá sé róthe in nubh, so féach míad beagáinín agus tá troirí a going in nubh chomh maith, so le cúnamh dé bhealómíad beagáinín faoin stair agus beag mé an sin a roiint libh. An gloisin sibh na hanmhathe atá in san áit seo, tá sais agla orm, ach ar leid tá an sládáil sin a going, ach deirtear gfuil nach ar nimhe, dúanála, gach sais rud an seo. Fiú monkey agus jaguar mar dúirt mé tá míad i lár an Dufair inis.
Anish braham gohfuilm in áit anna íán, anna ír giúlta fad. Fécar seo! Tá mé cóáird, ria, tá mé fáil bait. Woo! Nuair bhí na sagart agus na daoine úsla ag teacht aníos an seo. Rinne siad ar an taobh, céim ar céim, tuis go bhfuil na céimena cócún agus fécar seo agus cíigh tú céim fág a rinne siad ar an taobh Bhís ag leabhart an sin leis an tróirí agus dúirt sé ag am éigean sa stair. Bhí an áit seo caracáil an tochtú cathair is mó ar dain. Nach bhfuil sin ar aus ar fad. Tá míad ag siúil timpeall inis ag lurg muncathe ach tá agla ribh muncathe tuisc nuair bhíos níos óige bhíos i Tanzania agus rogue monkey graim ar mo cos agus bhí sé ag crocha an sin ó na fiacla agus bhí sé anna don seach agus tá an tá dearg orm nach raibh rabies agam nó nach raibh rabies ag an monkey so ní ballm na muncathe. Ar nóig agus muid sa Bheilís, bhí uring ar scír cathairm den rum a bheith a going a rit an lé. Sláinte aga féine. Anis tá míad ag dul chuig uamh darb anam Rio Frio Cave nó Abhainn 4 uamh Abhainn 4 agus tá súla go bhfuil an Abhainn 4 tuis go bhfuil sé anna the an seo. Tá sé go híomhing ar fad an difriocht atá ann idir an teocht atá an seo in san uamh agus an sin comá agus tá 6 trá saoil an sin comá. Anis tá míad ar an stop déirnach den lá agus tá míad chun snáb i dhéanamh in as so tám ag tanú go mór lei sin ach dúirt an tróirí doing go bhfuil léim mór 8 méadar isteach in san lachnú san as an éisceirí nó tám 6 bhí seach sin anna áidir fad so neadidir an dhéananig mé é sin ach tám chun taitnamh a bhaint as an snáb ar aon nós mar tá sé anathe ar fad a rís. Tá áte go híomhing. Críoch níomar ar lá le snáb fuair faoin as sular ilmar ar San Ignacio a rís. Díobh ar maidin agus fáilte arás chuig San Ignacio Belize.
In nómh tá ag fanacht in San Ignacio é féin, agus tám chun beagání fánaíocht a dhéanamh tríd an bhaile. Bhí bricfásta álaí go an sin I Máigeach. Tus buil sé sin anna cotínta an seo I Belize chun café agus beagání bácáil a bheith gus, so iarn sé sin dumsa ar é nós bhí sé sin go híoming agus inis tám chun dulchaidh ATM agus an sin tá tionscanmh cuimh nu de iguana ar siúl an seo, so tá chun é sin seiceáil amach. Ina cheanta sin an nómh tá sé rionnta gom dulchaidh áit a dhéanann siad seach láid, tá scuil sé sin anna cotínta an seo seach láid dhéanamh, tá gafa le seach láid, so tá sceitmíní orm chun féchant ar sin go háirithe chun é a bhlasa. Is baile beag ach sa múl é San Ignacio le meascán de chultúr. Tá go leor mestizos ina larítar Spáinis agus Creole ina larítar Béarla, ach tá go leor Lubáine agus Síneach sa cheantar freisin. Tá na cnic seo cosúil leis an bhaile cosúil leis na cnic a ggurcaigh. Ó ma dhé, tá sé róthe chun é sin dhéanamh. Bíonn tionscadal cuimhnatha iguana ar siúl in óstán San Ignacio agus bíonn trost acu gach lá. Males will expose bigger spikes on the back. He was brought in here by a pet owner. People are not allowed to have them as pets, but some people they will still keep them as pets. You can come close to them, you can touch them, you can pet them. And they will try to hiss. They hiss like a snake. Oh my god. You hear that? Yeah. And the tail. The tail is their main defense mechanism. You see a pattern on their tail. Black and green, it goes all the way to the tip. Some of them are missing those patterns on the tail. There is jump out. My bag is outside. Well, bhí an tros sin có samúil agus có spríúil, bhí na iguanas an ngachás, bhí siad bhí siad am a lámh, agus bhí an seanta going bia thuirtómh, so bhí siad ar aus ar fad. Dela mé anna cuid faoi tionscanmh cuid nu atá ar siúil an sa go mbíonn thart ar 8 nó 9 iguana chu fanan siad an seo ar feadh ceithre bliain agus an sin tain siad ar ascadí an fián arís agus gúil sé sin níos fearrdómh agus tá an chuid spásacha agus mar sin de, so honest mood ar fad. Dela mé agus níor sé sin arolalas agam gur bé an iguana an tanam ar an iguana buinintcanach ach ní tugtar an tanam iguana ar na cín firinchcanach sin garógo agus tagan a hanamnacha sin ón Spáinis. Prúmín siad cosúla Spáinis. Ach yeah, so má tá tú ag caint faoi iguana sin an ceann buinintcanach agus an cuid is mó a bhí an san buinintcanach a bhí iad. Is mála anna cuid daoine iad a ithe agus go háirithe na hivecha agus fanan na iguanas buinintcanach na ivecha ina éonar agus bhí thugann siad ard ar in éilchar agus an sin ihin daoine na hivecha agus is sais bí a speisialta is delicacy é, so tá cuimh nu ar siúil an seo. So nis ceapan go racaigh mé go dtí an Máigeach chun é sin a seiceáil amach. Tá an báisteach an seo anna difriúil an báisteach go bháile, so tam beagáinín báiste inis ach gur nó tam fós ag dul chuig an siopa nó múséim seachláid agus cíimiid cad é go ddíireach agus le cúnamh dé beag an seans gom beagáinín a dhéanamh. San ionad seachláide aideo, bhí an deise gom tros seachláide a dhéanamh. Tá Spáineach an prósés tradiisiúnta de dhéanamh cócó Máigeach dom ó hús go deireadh. Dul na Máigeach cócó mar cuid dul seirmenis, agus mar sin ba go nás anna háach dóibh é seo. De réir dalribh ba í an Bheilís an cén cuid den domhan gur bhain úsáid as cócó ar an mbealach seo.
Well, tá díreachtarí seiceáil amach as an brúna hóige seo agus tá mé ag fágáil San Ignacio agus Belize in nuamh. Seachtain áling a bhí go man seo i Belize. Is tír cósamúla, meascán na cultúrtha tá sé cósamúil agus tá na daoine is cordúla a bhfuil mé leis riamh. Tá siad even co-jazz agus tá sásta chud ará go bhfuil cóide nua gom ó Belize agus bhí sé cósamúil chun fearm faoin stair atá seo agus an teannas atá acu le Guatemala. So in nuamh tá mise ag dul go Guatemala, tá mé ag dul go Flores inis agus beidh sé anamúil chun clostáil ón taobh eile. Belize tá an ngrálaat, tá go híoming ar fad agus go dtí an céad áit eile. Slán libh!